gayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na hapon sa Indugabos sa muya pong mga paradangog sa manlain-lain na parte po ka na siyudad nin Legazpi, Albay District imaging sa Daraga, sa kabilugan na po kan probinsya nin Albay. Ang pagpaabot minin pagrespeto sa lambang miyembro kan familia, kasabay dyan na paglaom na yaong kita sa marhay na sitwasyon sa tahaw na inikan sa tuyang pinaghampang na pandemya darakan COVID-19 asin kan B117. Tabi magpuknat sa panarig sa amang Diyos. Ano lamang tabi ang pinagmimeriendahan kan familia, kan grupo, kan barkada. And syempre naghanda na siguro kan pamanggihan. Nag-iimbitar man kami, mantang kamo dyan nag-chichicha, mantang naghihimasi. Magdarangugan lamang kita sa programang Bicol Target. Sundo kita alas 5 ang pagkahapon. Katuwang ko dyan sa luwas ang mga pag-iribata sa News Team and Mega Force Patrol. Yaon dyan sa 1st District si Jomar Bien, sa 2nd District si Alar Mario, sa 3rd District si Jimmy Nasalita, sa kuya pong mga kompadres iyan. Katuwang si Ands Galero, si Renz Luna, asin si Luwens Nabarcena. Sa Manibela yaon dyan si Henry Boy Mata, sa Technical Control, Bunjing Tanay. Sa newsroom, ang yaon dyan ngunyan si News Director Edwin Peralta. Siyempre nakamonitor man si News Manager Mardela. Sa Production Center, yaon dyan ang anghel ng PBN DZGB, Angel Mustaza. Sa IT, ang sadit pero malang lanit. Sa IT, Marksian Madrid. Ako po ang saindong servidor sa radyo. Ang saindo pong Public Information Officer ng bayan. Ang huling lalaking nananatiling young at heart. Ang lalaking walang hangover. Meron lang hangover. Maray na hapon dyan. Ay, maray tayo kitang paradangog man na sa barangay Mauyod kan Legazpi. Good afternoon tabi. Kita may isa tayong tagapakinig. 6:26. Nagdadangog sa programa mo ang barangay Mauyod. Dai pa ako ka nag-aanunsyar tabi. Dai pa, premature pa. Dipisil baga bunjing pag magkaigwa ka kan piga-apod na premature announcement. Yung mga malilikot na naman naisip dyan, bahala kayo sa buhay nyo. Sige tabi.
So, gusto dyan na magpartisipar man sa programa, sundo kitang 5 p.m. sa sakuyang number, pwede man. Kagaya nito, meron tayo isang tagapakinig dyan sa Mauyod, okay na yan. May saro lamang na bilibon man sa to, Bunjing. Parantabay man kita sa Mauyod. Good morning, good afternoon. 0961 759 0888. Yan po ang number ko sa Smart. 0961-759-0888. As in sa Globe, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020 sa Globe. Sige, bungkarasan ta muna ang istorya dyan sa luwas. Nasa linya si kumpadring Jim. Pading Jim, go ahead, good afternoon. What happened? Off-air si Pading Jim. What's happening? Paki-establish giraray kang linya. Yan na, nag-standby si Pading Jim kaso bago naputol yung ating line from 3rd District of Albay. May pinag-apunan ako, gusto tang makahuron ko niya na pagkahapon, kundi busy. Igwa ining kahuron na iba, ang linya kan telepono kan sa tuyang aapudan. Sain ito nga ni na lugar naman diyan sa may Camarines Sur, sumay mga nagka-aranod, na stranded, may nagkagaradan na whale sharks. Madigdi sa ko maluya ako sa lip reading Maluya ako sa lip reading. Yan. Asa del Gallego kang Camarines Sur. Yan. Alam mo, Bunjing, maluya ako sa lip reading. I am only good in lip. Ewan ko sa inyo kung ano na naman. Basta, yoko na. Basta, ang sinasabi ko lang, mahina ako sa lip reading. All other lips, ewan ko. Yan na naman, mainot na naman kamo ha. Yan ang mali sa atin Lagi kayong nauuna. Sa Del Gallego kang Camarines Sur, may mga nagka-stranded na maduman, maray na hapon tabi, 269. Good afternoon, boss. Sige tabi, maray na hapon man tabi. Salamat po sa pagdadangog. So mga whale shark ito yan. Taod-taod ta pag-restoryahan tan. Taigongo na ning standby dyan sa luwas. Nasa linya si Luwens na Barcena. Luwens, marhain hapon. Go ahead na. Salamat Sir Pio. Maray na hapon. Natin maray na hapon sa kapos na mga marantabay sa mga dagdag pang bareta. Diniit-diit na nagunyan na puunan ang pagtuktok kana mini arboretum sa barangay Dabdab, Legazpi City na magiging dagdag atraksyon sa environmental tourism sa sentro kan Legazpi. Ini pagkatapos na ipag-unambitan sa DCGP News si Kapitan EVP Glenn Barcelon kan Dabdab nakan mga nakalihim sa conducir na tindanin site inspection sa iba sa Father Momo Iboromeo, City Engineer Clemente Ibo at Assistant City Engineer Noel Istinares, atin kagawad Committee on Environment Alex Agualio sa may puro sa may puro kansalog kan makabalo sa sarong tulay kani na makabalyo sa Puro Boulevard. Ang arboretum na initabi Serbio naging ganyar kan pagtanom atin pagkonserbar din mga kahoy atin iba pa mga pantanom na napakatabang sa pagsalbar ng kapalibutan. Nasusog kay Father Momoy iyo ang magsiserving bagakan syudad na magigining urban forest. Ang proyekto na ini pinagkasararo na Trinitas Building Ministry, Energy Development Corporation o EDC, lokal na gobyerno kan Legazpi sa Paagikan City Engineering Office atin Alcalde Noel Rosal, Radio DCTV atin Dabdab Barangay Council. So yan sabi Sir Pion, mga dagdag na istorya, halitik sa luwas, ako po si Luwens Burse Barcena. Luwens, makiladawan, ano ang mahihiling dyan na atraksyon kan publiko, mini arboretum, go ahead. Roger sa tabi Sir Pio, mga manlain-lain na mga klasifikasyon tabi Sir Pio na mga pantanom ng kahoy,
Kuna sa mga manlain-lain na mga ornamental plants tabi Sir Pio na ma-display dyan sa mini arboretum na gigibon tabi sa Dapdap Over. Yan, kumbaga mini nursery. Roger. Yan sa Dapdap. So papaano yan, mga papatalubuon o sabi mo baga paano mga pananom sana? Ano ba patalabuon ba yan o available sila? Papatalubuhon sabi ni Sir Pio na magiging Murumini Forest. Tapos so sa irarom kay ni may mga nagkapira mga seedlings na pwedeng iyo ang i-distribute sa iba pa mga lugar. Yan. So to describe it all, mini forest ang mahihiling diyan. Roger. Saan pigkasaram nila? Arboretum. Arboretum. Sa iba ba igwanin mga itong mga seedlings o itong mga pwedeng pananom na ano pwede siguro na i-distribute man yan ano. So gusto gayod. Roger. Depende tabi Sir Pio sa mapagkakaurulayan ka na magiging partner stakeholders over. Okay, magayon na yan. Pag mangyari ta, imagine, sa sarong porsyon kan Ciudad de Legazpi, goning mini forest. Roger to that. Ugaro baga uyan, hilingon mo luwen, so dyan baga sa Happy Lane. Roger. Para lang kawon na baga ang mga puun kan kahoy dyan. Kung ma-develop man ning todo, magayon yan. Correct. Yan, di arog makanan mahiling dyan sa may dapdap. Roger to that. At sila nga po man si Kapitan Barcelona kung mangyari nito sa isang barangay na dahilan sa pinagpuna na ang pagplano kay ni sa hindi ning mamantiniro na gani ng pakulang magsirbing environmental site kundi maging parte man kan turismo kan Legazpi. Sige. Roger, so yan tabi Sir Pion, mga dagdag na istorya. Ako po, si Luens, puro sa Barcena. Salamat tabi Luwen sa mga dagdag na istorya. Ali dyan sa luwas. Aram nito, nakaka maibog pagparahilingon baga dyan baga sa Facebook ano yan duman sa Japan nakakahiling baga nindo ang mga post sa Facebook. I hope na it's not edited ano pero ako I do fairly believe na totoo iyan sa Japan baga bunjing ang mga waterways pag minabaha malinig igo nga ning mga sira na nabubuhay yan ang mga salog, kanal, creek malinigon yan. Minaati man yan, bunjing. Aram mo kung ano nagkakaati? So mga nagtarakdag, naburak. Nakakaili ka bukan sa Facebook. Igo ba ganing pigo-post kaan? Igo ni mga waterways sa mag-inibong na gilid, igo ning tanom na mga kahoy, mga flowering plants sa iba mga kahoy na nagbubururak. Ang nagkakaati, suburak naman lain-lain na kulor. So, technically, bako na ito surakdag ng burak, siyempre malala pa ito, pero bako siyang pollutant. Ano? Digdi sa to, ang ati, may mahiling ka dyan, pinalataw na frigidaire, pinalataw na piano, are you see? Pinalataw na tamong, sus ko. Yan, kaya, dyan sa dapdap, sobra na sa naman tabi mga kabarangay kung sa tuya talagang laladaw puning hararo man no. Sobra na sa naman tabi na dai kita ma-inspire sa pigigibukan barangay dapdap sa pamamayon ni Kapitan Glenn Samuyang Station Manager, Executive Vice President. Sige ang limpya kan salog na ayan dyan. Tangani sa nang maipahiling ang ehemplo na atamanuntaan sa tuyang natura ang nature. Diyan sa inda ibibagsak, saro sa mga lugar na bibagsakan ang barangay dapdap, kan mga atihali sa man iba-ibang barangay, dai madagit ang ibang kapitan, dai madagit ang ibang residentes. Pero sa totoo lang, diyan ibibagsak ang mga ati. Kung nahiling tang naghinguhang maglinig ang barangay dapdap, kay puha na magkaigaman ko tananing viral effect iyam, so mga barangay sa pagilid kan ibang mga salog na minapasiring dyan sa barangay dapdap ang bagsak, maglinig man tabi, buda magkooperar. Umabugtak dyan kaya na parang mini forest, mini arboretum. Bubugtakan, tatanuman, man lain-lain na puunin kahoy, mga ornamentals. Buda itong so mga pwedeng mga pananumpang iba. Pag nabuhay yan dyan, mahiling nindo, at least mapu na nangun yan tabi. Magayon baga, iyan pa nga, dyan pa baga sa may Happy Lane, iyan sa may likod kan Petron gasoline station, diyan. O, kung di standby na si Bad, maputol naman, ilaw tatulos, ano.
Ipading Jim, naka-standby na. Pading Jim, go, go, go na. So, salamat tabi pa de. Advance Merry Christmas. Ana receiving aginaldo kan mga punong barangay. Kagabos na mga barangay officials. Enero pa sana may Christmas gift na ali sa presidente kan Pilipinas. Ini ana pagaraman kan DCGB News matapos na namalisya niya to. Medyo masalinggaya mga pamandokon kan ibang kapitan. Sagod na napagaraman niya to 3,000 pesos man tabi pa de. Ani pinagawaras. So dahil pa nakaresibe, magdidepende yan sa schedule tabi na sa indang pag-resibe kan nasabing kantidad. Nako, issue na naman yan, Pading Jim. Sigurado yan. Sa aga, sigurado yan. Ano? Issue na naman yan kontra sa Malacanang. Hey man guys. Christmas gift sa 2021 o 2022. At ayun na nga ni, issue na naman. At maniwa sa aga, may makagat ka. Dahil kondisyon, dahil ni Oy ni Ay, basta, o yan, 3,000. Bala na kamukhaan. Sa Araw kan last year baga? Oh, nya. Araw kan last year. Anong ini? Sa igwa ngayon kami kani. Bala na ngayon, oruli na ngayon ka mo. Basta ngayon, magtrabaho. Nya. Ako na yan, tabi pa din good news. Sige. Report ko ng barita. Sa aga siguro. Kakagatunan sa aga siguro. Buda sa mga masunodal daw. Hindi na salita din si GB News. 3,000. 3,000 sa kapital. Ay, nako. Sige, paano kay ni Bunjing? Alas 4:28 oras, Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate Tipid Pack. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Hinebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Downy. Bye-bye Bahay Roos. Kahit sa pambahay with Downy. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Baka kay Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Gasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na!
Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bakong hitsura, bakong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Ang sarap-sarap, nakaka-relax, bawat higop, wala ay lakas. Ating pakinggan si Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee. Kaping bay tama, itong Mixed and Herbal Coffee, gawa po sa piling natural na sangkap, gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangustin powder. Mixed 10! Gawa ng alternatibo. Dok, alternatibo yan. 0916-311-5480. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butik at malls nationwide. Yan si Mr. Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee, ang ating kape. Ating kape, Mixed and Herbal Coffee. Ang Doc Alternativo, The Business Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay resistensya nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand fortified powdered milk drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay resistensya nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sige, balta na kita sa programa. Alas 4:35 na po nin pagkahapon. Duman sa may Del Gallego, Camarines Sur, yun na nga iso kasubaog pinag-upo na niya itong tema, naputol lang with the series of reports, as we go on the program, as we go on with the program, may mga nagka-stranded na naman, may napadpad na mga whale sharks nagkagaradan. So iba gayod na ibusol paluwas, pabalik duman sa kantil. Diyan yan sa Del Gallego, Camarines Sur. Narurumduman ko kaito, I don't know kung kamutabi nagtutubod o kung ini mga senyales natural o pure coincidence. Last year baga, may arog man ka na nangyari duman sa Catanduanes. Rumdum nindo ito sa Catanduanes baga, may mga napadpad man dyan na mga whale sharks. Whale sharks ganito o dolphin o lumod. Bako nga ning whales lumod. Yan, lumod, I should say. Lumod. So sa Del Gallego, lumod. So dyan man sa Catanduanes, lumod. Ngunyan, dakul so nagkagaradan ka ito ng mga lumod. So iba na itulak pa siring sa kantil, sa hararom, nag-survive. Ang sabi kan ibang mga maedad na, baka kaya this is nature's own way of warning us na may maraot na maabot na panahon. Inda ko sa natabi kung pure plain coincidence or kung haran iso proximity, ito bagang suna padpad na mga lumod dyan sa Catanduanes, sa may San Andres yata ito, after several months, tuminira na so sunod-sunod bagang bagyo, and that includes
yung bagyong yung Super Typhoon Rolly na ana bullseye Catanduanes. And pero kayan, igwa pa baga nagparaburo tuwa ka ito na may mga nahihiling napapadpad sa mga dasi-dasian kan dagat, mga haralabaon Dracula o the swordfish. I don't know kung this is pure plain coincidence. And look at what happens sa tuya. Kan itong dyan sa Catanduanes, magkaparadpad sa mga lumod. Although iganin mga scientific explanation kayan, ang mga nasa BIFAR, sa mga may pag-aadal kayan, iganin mga rasones ng pinagsasabi na kung natanapadpad iyan dyan sa dagat, scientifically. Pero ang iba man, pinagkukonekta rin, baka ngayon yung mga nature's way of warning us. Salado man ka sa tuyang civil government, digdi sa Albay, haputon ta daw si Dr. Cedric Daep, ang Chief kan Albay Public Safety and Emergency Management Office, kung if they are considering this natural parang mga fenomeno ng mga araw kung pikukonsiderar man ni Dayan, and kung ano mga gustong sabihin kaan, Sir Cedric, maray na hapon tabi, si Pio po kan DCGB. Maray na hapon tabi, Pio. Opo. Sir, dyan sa indong opisina tabi, are you considering ini mga araw kini mga natural phenomenon as indicator kan mga posibleng calamity nag-adang-adang? Sa panahon kan mga sitwasyon na may probabilidad na magyarang disaster tabi, Pio, o natural calamities, totoo yan ng mga indigenous knowledge through observation kang animal behavior. Totoo yan. Pero pag babalidate namang girara yan sa paagi kang other factors, halimbawa baga ngaya kung may sign kita ngunyan na araw ka yan, pagkatapos nagkataon na ining panahon na ni, yun ay so panahon na posibleng mangyari na ang bagyo. Pwede yan magsabi na haranin na, posible makusog yan. Pero sa ngunyan na sitwasyon na patapos na ang typhoon season tapos nagkakambyada kita sa panahon, baka temperature related. Kung halimbawa, ang mga yan, mga whale shark, mga dolphins, mga kung ano-anong mga darakulang mammals na sira, ang gusto kayan tabi, Pio, so warm temperature. Ang warm temperature sa tuya, nasa Pacific Ocean. Kunyan, nag-agi pa sa nabaga kita sa sobrang lipot. Dahil makusugso amihan, dara niya sumalipot na paros, hali dyan sa Siberia. Pagkatapos itong nalipot hali sa Japan, China, hali sa US, sa northern part parte kang itaas kang Pilipinas, makusog, sumdara niya sulipot, baka naglipot man sa dagat, buminaba sa mga arog kayan ng mga species sa dagat, pasirang din sa to, nagdudulag sa lipot, naghanap siya kay mainit na temperatura, ang probabilidad kayan, pasirang siya sa aran sa equator. Ngunyan, baka nasa la itong uminaging digdi sa laog kang sa tuyang nakabalyo digdi sa San Bernardino Strait between Samar and Sorsogon, nakalaog dyan sa parting iyan, baka favorable sa temperature niya, kaya nagkagaradan. So dakol kitang hihiling mo dyan na factors, o baka sa pagkambyada kang panahon, nagbaba so oxygen level kan dagat, posible man iyan, no? Kaya puhan, pag-adalan kang kang BIFAR, kung ano-an ko sa kaiyan. Pwedeng temperature related, pwedeng oxygen or elements na requirement nila related, or pwede man sa probabilidad na may paabot na maraot na panahon. Pero i-correlate ayan, i-relate ayan sa sitwasyon kung favorable sa posibleng mangyari kang prediction ta sa probability of occurrence kang natural calamities. Iyo po. Sir, sa madaling sabi, iganin different schools of thought kaini na primero, kukonsidera ron ta so scientific explanation kaiyan basado man sa mga eksperto sa BIFAR kung anong naging rason kung natataarog ka. Ano po? Correct. Opo. Ikadua, are you seriously considering ang mga factors man ini mga natural na mga senyales tatibaad mga sabi ka di ba mga signos iparayo kimalis mga signos tabi ko Sir Cedric? Iyo, totoo yan. Kami sa side ko sa APSIMO, consider ko both scientific and natural observations.
Pigapod ng indigenous knowledge. Halimbawa, baga kung may paabot na bagyo. Kung nagkataon iyan na nagruluwasan iyan, pagkatapos sa pagkahapon, mahiling mo ang subsuban, matingkad ang kolor kang reflection kang ilaw sa pagsubsub niya. Ang gustong sabihin kan, halangkawon ang water vapor. Na gustong sabihin, within 24 hours or 36 hours, posibleng tamaan na kita kimakusugon na bagyo. Okay. Mga araw kayo. So may mga other factors na pangihilingon, maski nga ni indigenous knowledge, pero kay Puan, i-considerar mo manggirari ang scientific value. Iyo po. So igwa pa lang talaga sir nin mga arog ka na indigenous ways na nahihiling niya to na nangyayari na ang correlation bako sa nang coincidence ko talaga kundi talagang igwa ning intricate correlation sa nangyayaring bagyo o kalamidad. Arog baga kan linog. Opo. Very sensitive baga ang talinga kang mga hayop, arog kang ayam, ikos, kang manok, mga sensitibo yan. Kung may ragobnob sa na dyan na harayo, nadadangog ka yan. Kaya kung halimbawa sa distansyang 7 kilometers na probability ang mangyari, equivalent sa 7 seconds na movement niya kang linog, mga within 7 seconds, maaraman na kan mga hayop na araw kaya na delikado. Kaya mahihiling mo, nag-iba ang sa indang behavior dahil sa naobserbaran nindang posibleng piligrong matama kung saan sila nagyaon. Iyo. Narumduman ko sir, by the way, pag naputol, maridayal ako. Narumduman ko sir, suduman baga sa Japan. So ka nagkaigoning linog duman buda tsunami, sabi so mga elepante pasiriring sa itaas. Sa Taiwan. Taiwan. Sa Thailand. Sa Thailand yan to, sa Thailand. Ano tabi Sir Cedric? Oo, totoo yan. Mga arog ka na pasiriring sa itaas na mga elepante, nagsurunudan, nagreribok pasiriring sa may itaas. grade 5 pupil na kang nahiling sa elepanting garo uneasy na nagdulag pakalinog. Sabi kang grade 5 pupil, mother, let's proceed to follow the elephant because there could have tsunami to happen. Because that is what we learned from the school. Nagsunod sinda kung pasayan sa elepante, nakasalabar itong mag-irina. That was in Thailand? That was in Thailand, sa Phuket. Oo, sa Phuket. So, yan, so great tsunami ka ito sa Thailand. Now, hindi kita sa Pilipinas, Sir Cedric, sa Bagyo. Igwa kang pinag-unabitan ka sa bago sa mga bagyo. Anong mga natural na mga occurrences na pwede tang hilingon tabi? Igwa kitang pick-up. Itong pinaliwanag ko kasi bago, totoo ito. Tayo obserbaran ko ito kan bagyong milenyo nangyari. Pagkatapos itong, igwa kitang pick-up na barometer plant, garo ko libang-bang ang dahon ka yan, na pag sa kakusugan kan init sa aldaw, tuminiklop yan, na normally nagtitiklop yan pag banggi. Kung sabihon, nag-change ang barometric pressure kan sa tuyang lugar. Kaya nasunod niya, nahiro, nag-change sensitivity sa barometric pressure, nagsira siya. Gusto sabihin, may paabot na bagyo. Sir kang pato, pag-araw ka naglayog na makos alangkawon, gusto sabihin, siya, may paabot na uran, na tubig, gusto niya kang tubig, kung hali siya sa init. Something like that. Araw kan so naglinog sa Iriga Kato sa epicenter, magnitude 4.9. Nagbabiyahe kami kato pasiring sa Manila. Pagabot sa Sipukot, may na-obserbaran ako makaskaso na garo takuto na manok. Sulog. Garo niya ako may basta takuto na nito. Garo niya ako pigbubukod. Pundo daw. Iniling ko, dahil makinagbubukod. Within 3 seconds, surunoda na so nag-aapod sa kuya. Nagtitext. Dahil ko na masimbag. Ito pala, may linog na digdig na mati. Kami, dahil masyadong namati. Nagbabiyahe kami. Tapos kato, nag-apod sa ko digdig. Naapod. Dati pang may, so previous na term ni Mayor Cosel, naapodan ko yan. Sa tabako niya ko, Mayor, ano niya ako, naglinog ngayon, ayun, makusog. O kumusta niya ako, tayang pasagilid kan dagat. May nadangog ka niya kung hagubuhog kan dagat, dahil man ngaya. Ano niya ako, nakatindog ka kang linog. Ngaya iyo, dahil man ngaya ako, nakatindog ngaya ako. O gusto sabihin, bako safe ito, bako ito delikado sa tsunami, bako ito destructive earthquake. So na-analyze ko tulos. Yeah, dahil may indigenous observation akong inapot sa inda na dapat maaraman ko, tanganing ma-analyze ko, maski dahil akong instrumento. Iyo po. So these things talaga, Sir Cedric, pwedeng igwa mananggad nin dakulaw na probability na konektado yan sa mga nangyari sa satuyang palibot. Igwa kang Iyo, tabi ipiyo, totoo yan, pero naputol. Now, may tataram si Sir Cedric na pag sa subsuban baga parang yung sunset. Sir Cedric, may pigkong kakasubago. So parang yung sunset na matingkad. Anong gustong sabihin tabi, Sir Cedric? Paki-describe. Gustong sabihin, pag sa paabot ang bagyo,
ang naiinot ka yan, so water vapor niya, yan ang advanced component ka yan. Kasi sabihin, kung halang ka ang water vapor niya, pag sunset, ang reflection kang ilaw sa sunset, may na-reflect sa water vapor. Imbis na yellowish ang color kang reflection niya sa sunset, sa pagsubsub kang aldaw, nagiging dark orange, dark red, violet. Dahil nagre-reflect siya sa water vapor. Gusto kong sabihin, dahil sinabi kang pag-asang may paabot na bagyo, yaon na sa water vapor, meaning within 24 hours, mag-prepare ka, tama mamatian mo yan sa loob ka 24 oras. Arog pa lang ka na, no? Pag subsub na kanal daw, na iguaning bagyong paabot, mahiling mo, mapula ang subsuban o orange. No, pero bako gusto kong sabihin, tabi Pio, na pero pag mapula ang subsuban, may paabot na bagyo. Oho. Dahil igwaman na water vapor na halangkaw sa atmosphere, pero daing bagyo. Oho. Kaya dapat, kung igwa kitang indigenous knowledge, na dapat pag-obserbaran ta sa ano man na klase ng kalamidad, igwa pa kitang skill o naaraman na iba pang factors na pwede tang gamiton sa pag-analisar, tanganin ma-confirm ta, asin ma-validate na itong observation tang ito may connection sa paabot na kalamidad. Iyo nga ni. Inapunan ta kakain ni Sir Cedric, tatibadi yan naman na pagkapadpad na yan kan mga lumod sa Del Gallego. Siyempre data naman igwa na nga ni sa mga Facebook, maraot na naman ngayang senyalis ini. So, what would be your advice sa publiko kayan tabi? Dapat magkonsulto manggirares na sa mga nakakasabot, lalong-lalo na sa indigenous knowledge. Dahil lang tama man iyan, pero dakol na factors ang dapat i-considerar ta. Dahil lang masasala manggiraray kita kung di kitang kaaraman sa pag-evaluate as in pag-analisar ka sa ito yung mga na-obserbaran sa animal and environmental behaviors. Dahil dakol kitang pwedeng papalawas na options na posibilidad. Dakol na posibilidad na mangyayari. Kaya dapat may hahanapon kitang ibang iko-connecta naman na talagang ini-konfirmado. Dahil so ari ko ng obserbasyon, minapahiling na kumpleto na sa kuyang dapat isabay sa pag-analisar. Tanganing masabi kong may paabot na bagyo, may linog, ngaya delikado ang landslide. Yan, igwa kang pigtataram itong so pananom na minatiklop. Aring minatiklop, so dahon or so what tabi? So dahon ito tabi, green iyan, na ambura kayang puti. Bako yan na sumakahiya, bako yan? Bako man itong makahiya, Mimosa pudica. Mimosa pudica, oho. Bako iyan, pero day ko aram ang apod mi kaiyan, kanaga-adal kami kaiyan, barometer plant. Pero kanaki pa ako, nakakahiling ako kayan sa muya. Natanya ko nagtiklop ini paano nga banggina. O natanya ko nagtiklop bako man banggi. Di baka nga may paabot na maraot na panahon. Totoo man ang sabi kan mga gurang. Sabi kan mga gurang saro pa ining mga pato baga pag binaturon-turon minalayog may maoran. Ay pala na So alimbawa suhalas nagsakat sa harong mo na maoran. Magprepara ka ta ang baha delikado ta nagdulag suhalas sa babaha ang lugar. Ayan, okay. So sige tabi Sir Cedric, salamat din maray na pudan ta ka for us to be well informed and magayon na araw kay ni tabi na imporbaratan publiko at least nagakaigo ka taning knowledge and we wait muna ining so duman baga sa nangyari naman may napadpad naman ng mga lumod siguro so sa BFAR mo halatot ta sa scientific explanation naman kaya. Tapos araw baga ka to may nagruluwas naman sa Facebook dahil kumapigpatulan. Opo. Ta nagputok na sa bulkan. Yan. Dahil may white plume drifting towards the northwest of Mayon Volcano. Opo. White plume. Pag white plume, gusto mong sabihin, dayan ka pressure. Dahil man nila nasabutan ito. May crater glow ngayon. Pero remains at alert level 1. Kaya nahilingon mo. So sulfur dioxide emission ngayon nasa 678 tons per day based on December 29 na observation period. Pero sa ngunyan, ilingon ta 300 plus. Gusto mong sabihin, maski may observation ka to, ilingon ta sa ibang factor, di kitang nahihiling na threat for volcanic eruption. Kaya may nagsabi sa kuya, ngayon nagputok na ngayon sa bayo, nagpuluwas sa Facebook. Ang hapot ko, si isa niya akong volcanologist ang nagpaluwas na nagputok ang vulkan. Yan, okay. Ako nga ni, kansarong simana, may nahiling ako dyan mismo na sa talutod kan vulkan mayon. Halaba na aso, mga natambak na so natambak na mga nagruluwas diyan kay ito, nag-aaso ta siguro niya ako, nakulag ini mainit, biglang naglipot, biglang nag-init. Halimbawa, voluminous steaming na mainit ang panahon. Delikado ta ngaya may pressure yan. Kung ngaya voluminous steaming, grayish, tapos mainit ang panahon o delikado. Ngaya voluminous steaming, pero maliputan ang panahon, baka nagre-react na yan sa temperature. Yan, okay. Well, kaya kung di ta sabot, di kita magpalawas sa Facebook ta,
masasala kita. Dapat refer tigirarayan sa nakakasabot. Opo. O di sige tabi, Sir Cedric, salamat din marhay sa pag-impart mo giraray kan knowledge for us to be well prepared and well informed tabi. Salamat tabi Pio. From time to time, pag mga araw kayan, all the time available ako tabi Pio. Ay, opo. Sige po. Thank you so much. Si Dr. Cedric Daip, kan Albay Public Safety and Emergency Management Office sa Tuya pong nadangog. Sa iyang boses mismo manungod kan mga pangyari di sa Tuya, mga phenomenon. Is this pure coincidence or talagang indikar iyan nin mga posibleng maraot na mangyayari? Sana daiman kalamidad da sinibaba. Sana po daiman tabi, ha? Happy birthday palantabi sa agumkan sa kuyang barkada. Happy birthday kay Madam Jean Guerrero. Birthday niya nagsiselebrar kan sa iyang kumpleanyo si Madam Jean Guerrero and the only lady. Bakong first lady ta? First may second. The only lady ni Sir Edsel Guerrero. Si Madam Jean Guerrero. Happy birthday tabi sa imo, Madam Jean Guerrero. Kumusta kay Chu Henry, buda kay Chatit Guerrero, buda kay Sir Edsel, buda siyempre kay Don Caloy Loria. Sir Edsel, pwede lamang makatana nin maski 2-3 pidaso kan marigsipon na piglilitson mo dyan. So, Sir Edsel, text ka sana kung saan pwede magduman. Sir Edsel, nakamonitor tabi ka man, no? Good afternoon. Happy birthday kay Madam Jean Guerrero tabi, ha? Diretso kan mga istorya, si Kumpadreng Jomar may dagdag na report. Pading Jomar, good afternoon. Salamat, Paring Pio. Good afternoon. Good afternoon sa mga paraan sabay. Lalo kaini na mauuri ang mga job order kang City Hall kang Tambaco sa mga regular na empleyado. Pag-abot kan mga benepisyo saan mga regular na empleyado bagatabi pade. Opo. Aramtan na yan ang pagpasko. Nakakagulti. Oho. Nakakagulti. Hindi sa Tarako. Oh. Dadagdagan pa. Sobrang buenas. Mga buenas talaga digdian mga regular na empleyado sa Siyudad Cantabaco, sa City Hall. Pasado na ngunyan sa ikatulong pagbasa ang pagtaokan birthday gift or bonus sa gabos na regular na empleyado. Birthday gift? 3,000 pesos. Gura no? 3,000. Wow, tumataginting sinasabi. Pag nag-birthday ka, sana all. Yun ang hani. Iyo so sinabi kang job order. Sana all kaya, pero di pwede. Sa regular sana ini. Sa regular sana. Sa mga regular sana, aprobado na. 3,000 pesos. Pag ika nag-birthday, pag regular na empleyado ka, kan Siyudad Cantabaco. Andi pisil kang Pading Jomar. Kung di ko sana dahil nagpara-birthday, taday kami. Oy, dahil pag-urulayan na sana na kan consultative committee, so mga guidelines kan pag-kolekta kayo o pag-cobra. Yan. Alos, wala na problema yan. Bako sana yan pa de. May dagdag pa. Jesus Maria. Para naman sa mga regular na empleyado mo. Nasa first reading niyan, kan sa gunian panglungsod, ang tigapod nindang anniversary bonus. Anniversary bonus? Ano na naman yan? Kada mag-anniversaryo ang Siyudad Cantabaco, na nasa ika-21 na nga ningon niya na taon na pagiging siyudad, may bonus pa sa mga regular na empleyado. Gura, ano na naman? Dahil pa. Pagurulayan pa. First reading pa sa naini. First reading. Aday na, madirimitir na mga job order. Maharali na an. Ay, kamugtakan si Mayor Crisel. Pigparalingawan kami. Maharali kami.
Bako man si Mayor kaya na may gusto. Susang gunian. Susang gunian. Kaya mampik papabayaan ang job order. Yan. Sa pagkabot magakan Pasko, iinguwan ang gad ni Mayor Crisel Lagman Luistro. Yan. Sundo na sa paburug-burug suko ng gabos na patakaran, Oho. nakaka-receive pa mang giraray ang mga job order. Mabuhay si Mayor Crisel. Mabuhay. Dahil maharal ang job order. Baralik kami. Ikituan ang gagpakiyang kimedyon. Sundo, minsan, ninaano na nga ni, sa mga patakaran nga ni, minsan, tigmamaragik na kayo dito. Basta sa namatawan. Ayun. So, yan, kung makapasar pa itong anniversary bonus, Yan. talagang kung ako modern na magkiregular na empleyado, pwedeng bumayo ako. Joke only. Retirable na ako. Logi ang gobyerno sa imo pa de. Logi. Paglaog mo, next year, retire. Igo ka pang pensyon. Iyon mangyari kayan. Kung kayo din na nagkitsima ako. Oh. Sige. Puwerte sa tabako. Puwerte. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadring Jomar. Puwerte sa tabako sa mga regular employees. May birthday bonus. Igwa pa nin anniversary bonus. Nako, sige, diretso pa kan istorya. Nasa linya man si Renz. Renz, good afternoon. Go ahead na, Renz. Yes, maray na punta din sa Pios, maray na hapon sa mga pranta, bahay, sa mga dugan niya mga bareta, magkakaigwa ng sulod-sulod ng mga committee meeting, and Committee on Public Order and Safety, digdi sa Sangguniang Bayan, tanganing sukaron, na paglaag din mga parking area para sa mga PWD, digdi sa Banwaan ng Daraga. Kung maobserbaran digdi sa sentro, warang parkingan, or parking area na pinagdisignar ang lokal na gobyerno para sa mga PWD. As in, iniman ang naisipan na ordinansa na ipinagbubusol ngunyan ay kagawa da Junonyes ang pamayo kan Committee on Public Order and Safety na kung saan malaag na PWD parking area digdi sa may merkado publiko. Magin man nga ni digdi sa iba pang parte kang sentro kang Daraga. Kung sa iya, sa entrevista kang DCGB News na ini kay Puhan, tanganing matawan man ng pansin, ang mga kadagangan niya itong mga PWD. Sin ini man niya na sa mga obserbara, nasan sa ngunyan, wala pang parking area. Ang mga naunambitan ng mga persona, yung mga PWD, digdi sa sentro, sin kundi kita nasa sala, ang nakaagi pang mga administrasyon, pinagbubusol naman ini sa opisina pasanakan MSWD, pero bako ini o din na-realisar, kaya sa ngunyan na taon pinagalaoman, na ini ma-realisar na, asin matawanan na ng pansin, asin matawanan ng parking area, ang mga katugangan niya ng mga PWD, hindi sa sentro Cantara. Magandang pareta, Renz Luna, DCGB News. Salamat, Renz. Sige po. Happy birthday, tabi giraray kay Madam Jean Guerrero, the only lady ni Sir Edsel Guerrero, ha? Pag sinabi tang the first lady, igwaning second, igwaning third, igwang fourth. Kaya dapat the only lady. Yeah. The only lady. Happy birthday, Madam Jean Guerrero, ha? Sabi ni Sir Edsel Guerrero sa imong mahal na esposo. Salamat kan sa ido pagkantabay, amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes! 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na magkaya Surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na. Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf
Mega Laki, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Bear Brand Junior, para sa 1 to 3 years old. May new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Enjoy 1050 pack. Sagot Kinsena swak. Weh, sobra kabikoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack. Sagot Kinsena swak. Enjoy 1050 pack. Sagot Kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas pack, only 1050 SRP. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus, sakasa ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Maski sa iba kapag poon, sa Red Horse man sana ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kanta maperma kung wasak. Tiktiman sana ang pulik mo. Tiktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kanta maperma kung wasak. Sa Red Horse Beer man sana ang puli mo! Red Horse, extra strong. The #1 beer, hindi lang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bakong hitsura, bakong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019.